Ya les había hablado acerca de la relación del bruxismo con algunos casos de dolor cervical y de tinnitus. Pues aquí les traigo otra perla adicional y es la relación con una condición que pocos se imaginan. Resulta que esa condición es la apnea del sueño. Ya hay estudios que han demostrado relación entre el bruxismo y la apnea del sueño. Esa apnea del sueño se define como aquella condición que hace que pares de respirar mientras duermes durante algunos segundos. Tengo que aclararles que no toda apnea del sueño produce ronquido. Pueden ser diversas. La apnea del sueño también se ha visto relacionada con condiciones de fatiga crónica, dolor generalizado y trastorno del estado de ánimo. Cualquier condición de salud que afecte tu calidad de vida debe tener un análisis cuidadoso y minucioso para definir la causa y de esa manera llegar a un tratamiento más efectivo. Recuerda, quedarte quieto no es una opción. Muévete,